Salamo e ono se fululima. Ua vi ia le atua o na olona alofa ma lona mana. Ma le usu pese o le salamo anta vita o le pese lea. Le atua o ia te oele vi inga e whaia ma le whaalolongo i siona. E avatua lava ia te oele mea na tauto ai. Le whaafofonga ta tāloe, e o antu ia te oe tangata umalava. Ua manu malo mai ia te au o a mioleanga. O a mātou solitu la fono, e te tongi ola ina lava e oe. Amu ia le ua e filifilia, ma e whalatalata ina o ia te oe. E nofo o ia i uloto a, e ma o ona i mātou i mea lelei o i lou fale, o lou lava malu pa ia. Le atua o lo mātou o la tāngai, e te tali mai ante i mātou male tonu i mea matautia. O oele whaatua tuanga o tulu inga o malava o le lalolangi. A toa mai o mamau i le vasa. O lo o whaatu mauina maunga ilo na lava malosi. O lo o fusia o ia i le mana. O le tālili o le sami ua whaalolongo i a te ia. O le tālili foi o na peau, ma le vava o nuu. Ua matata u foi o whailonga o eno nofo i mea mamau. O mea e ali i le taiao ma le afiafi. O oe ua alalanga fia ai ia mea. Ua e asiasi le lau ele. Ma e whaasusu ina lava. Ua e whaalafu le mutele ina ai. O le vai tafe o le antua ua tumu i le vai. Ua e sauni ai lantou saito ina ua whaapea o na e sauni ai. Ua e whaasusu tele ina o na tupue. E whaatafe i fole ua i o nautu. Ua e whaamalulu ai le wanga. E te whaolaola ina foi o na moe. Ua e whae i le tausanga le pale ali i o lo wanga le lei. O wala ua tautulu ai mea lololo. Ua tautulu ai i le vau i me tata ai manu. O maunga foi ua fusia ia i le fusi i le fia. O mea e tata ai manu ua lilo ia i la fuma moe. Ua ufitia foi vanu i le saito. Ua lato alalanga fia. Ua pepese lava.